ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯐꯝꯕꯥꯜꯆꯥ ꯀꯨꯝꯁꯤꯡ 2019 ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯥꯟꯕ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕ 2022 ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯥꯟꯕ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯅ ꯆꯩꯔꯥꯎ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯟꯅꯔꯤ ꯑꯅꯧ ꯑꯇꯦꯛ ꯂꯩꯅꯔꯤ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤꯗꯃꯛ Sibutha ingna lake mal honana saithara ninga sidagi saitha saising ahanba kumla kumola eng sungai pombirai su fugaire ngasi lamta tharoi thasi numitni hayeng inung nganbaga yauruklagani sajibu thahogi nongma panba chairauba Kanglei Sanaleibaki Sahi Anouba Houba Ahanba Chaithaba Numit Sajibu Chairauba Chairauba Haibadi Sahi Lauba Haibani Sahi Ari Anau Anibu Tainahaliba Numit Asibu Kurak Langtaiba Hainasu Khangnei Ningthau Malia Phambalcha Kumsing Lisingamaga Chahum Kunmapan BC Dagi Kumsing Lisingamaga Chahum Yakhayapan BC Phauba Palamba Matamdagi Chairauba Haurakle Matamduda Chairaubabu Mari Pham Haina Khangnarami Mari Pham Haibadi Maikai Mari Makta Mipum Khuding Tanaba Khangnaba Chai Matonda Sarik Pullaga Sagol Tongduna Sagol Pau Chatuna Anouba Sahi Haure Haina Taklammi Masigi Chanabi asi Ningthau Kyamba Sana Haktak Kumja 1900 Tagi Hongdoktuna Saithabagi Chanabi asi Hauraki Saithabagi Ahanba Thorom da Pairisa Hiangloina Haudokhi Matamduda Chahigi Nupa Amamamna Saithabagi Thodang Lauduna Lagnakhi Masi Haujik Yumthong Khudingda Thinariba Calendar Leitingai Matamdugi Warini Yaurakle ngasidi Malia Phambalcha Kumsing 1900 Puduna Sajibu Nongma Panba Chairauba 2022 Kanglei Paki Yumthong Khuding Leitengduna Lainingthau Sanamahi Amadi Ima Leimrel Anida Katpa Anau Atek Athen Pot Singna Sem Saraba Sagluk Mathen Lukoi Thongwal Wangmada Kanarani Yumthangnaba Kayoi Lekai Singa Mathen Lukoi Lanarani Konthongda Sagluk Ahum Thanaduna Hakum Chairaubagi Sahi Sigi Chairaubagi Mathang Sahi Lakadaba Chairaubagi Haina Kanaragani Sagluk Sing Asibu Lamaba Tumaba Kumsana Kumliklai Iram Sinba Tusemba Na Charu Matungda Aremba Sing Aduna Hanu Koksau Hanu Laikham Khunda Hanba Ahumna Pangjagani Haina Manipuri Khunaina Thajanai Asumna Thadokhraba Matungda Imung Manung Punna Anouba Chahigi Ahanba Chaklen Chindaminaragani
thôn khu điên lấy tiền đồ na ngàn thôi để dùng thôn khu điên lấy tiền đồ na lại ninh thâu sân na mai hi đi mà lấy mai đi ngàn thôi để dùng thôn khu điên lấy tiền đồ na ngàn thôi để dùng thôn khu điên lấy tiền đồ na ta ra chơi ngô hay đang lấy đang anh nấu ấp bên này ra cất tu na Nigeria phát thâu chân vùng si chen chen mặt thề lúc quay đã lấy tên lê chạy rau ba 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 Nungtilgi matamda manak anakpada leiba singsingda Cheraupu nimitki sing kanaragani. Asumna sing kanaduna taibangpu mangolda nijanagani. Kariba singsigum wangba wakhal lausing pinabiyu punsi nongsanghanbiyu awangba punsi kairak kaba ngamjage haina sumsu sumi sing kabagi hainabi thambana tasengna haksang phana thamba ngamhanbata natana wakhal lausingsu thaigat hallibani Cheraupu nimitta yumgi khwaidigi aloibana yumgi misinga sanaba ngamuna usin sinduna lakadaba sahi sida ana ayek pumba kokpinaba punsi nungsangna hingba ngamnaba taibangpuda khurumnai numidang wairamda maitanga yanganga suduna yosabi makhong ohumda pakpa hamuk lauraga yansinaduna yanakha somang ingkhol konthongda chaiduna phattaba laimu tinmu punamak tanthoknai lai oi kraba thoi singbu mathe lukoi tamduna kurum jari urol tareti lai oi kraba thoi singbu mathe lukoi tamduna kurum jari aptuna thamlamba pari urin ki chatna kalong tungin na khoyungi thogal fang na wa kana bi ho na du na chai rau ching I mari ku cheta puli ba sajibu Vira vira monong sinjana ba iram dam chai tha kum dam kum hau tha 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 asumna anauba sahi sajibu Cheraubagi mangam masintha pangthoknari pangthoknadunasu lakhigani